Byddwch yn barod i fynd ar y roller coaster efo hi, swn i ddweud. Yn enw fi di Bethan Alice Owen, a dwi'n chwarae'r rhan Annie yn Anfanol. Mae'n gymeriad ffantastig, mae'n cael ei phen-blwydd yn 40 oed. Mae hi'n gyfreithwraig lwyddiannus, mae gen i bopeth mae angen yn ei bywyd, digon o bres i gael y gegin mae eisiau, tŷ perffaith, y gwallt, y colir, bob dim yn gweithio allan yn union fel mae eisiau fo. Carpad lliw hufen, 70 mil ar y grisia. Farrow and Ball, Hague Blue ar y landing. Torf, sourdough, Alex Scooch o Waitrose. Ac yn prod at ei chwaer, mae'n cael rhyw ysfa, rhyw deimlad, a mae'n clicio, mae falle beth sy'n ar goll yn ei bywyd hi ydy cael babi. Sgen i ddim lot o fynydd efo dynion, felly sgen i ddim cariad. Mae'n 40, felly mae'n penderfynu reit yr unig ffordd ydy mynd a defnyddio sperm bank i gael babi. Ti'n mynd i wneud be? Mae darna o gacan, coffi a walnut yn fflio allan o'i cheg wrth iddi slamio'r fforc bach i lawr ar y plat bach China. Paid â bod mor hirt. So neb hanner call yn penderfynu cael babi heb o gynnyn nhw bartnar i'w cefnogi nhw. Felly mae'n neud o, a wedyn ti'n gweld wedyn beth sy'n digwydd iddi hi, y broses yna i gyd, sut mae hwnna'n effeithio hi. A wedyn wrth gwrs mae'r cyfnod clo yn dod mewn i'r stori a sut mae bod yn fam ifanc ar ben dy hun yn anodd, ond wedyn pan ti'n ychwanegu y cyfnod clo ar ben hynna, mae pethau lot anoddach wedyn efo hi. Ni wedi cyrraedd fan hyn yn dechrau ymarfer. Mae o'n gret cael wneud o, achos pan ti'n gwneud drama efo actorion eraill, mae hynny'n ffantastig achos ti'n bwydo o wrth eich gilydd a dyna be di actio wrth gwrs. Ond wedyn pan ti'n cael cyfle i wneud monolog fel hyn, ti'n cael cyfle i fynd drwy'r holl emosiynau, drwy fyny fanna i lawr y fanna, ti'n cael ei gyd achos mae rhaid i ti mewn drama a mae hynna'n beth gret efo monolog.